Nyob zoo cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua txhua tus na, lub sij hawm no tshuaj tsis hlav lawm na. Qhia li no rau nej os, kuv cov ntiv yog ib co zoo tshaj plaws, nej saib nyuam qhuav pib hlav kaus ntsawv zoo li no xwb na. Ces yog lub caij no peb yug me nyuam los yog peb xav noj tshuaj rau nqaij no ces hais ncaj qha rau nej na. Nej yuav tsis tau ib co ntsis zoo zoo coj los noj, tej thaum nej pom kuv de tshuaj los mus cas pheej pom ib co kaus ntiv me me li no xwb na. Es twb yog hais tias yus cog thiab yus tu zoo kawg thiaj tseem tau cov kaus ntiv no coj los xyaw nqaij no lub caij no na. Ces nej saib ne, nws hlav no xwb na, ntiv mas hais no rau nej na, noj lub ntsis mos mos twb tsis muaj kuab na. Yog hais tias tau cov kav laus laus no thiab lub hauv paus rhaub haus mas tseem zoo tshuaj tshaj na. Rau qhov ntiv ib txwm mas yeej zoo dam npab dam ceg, tsoo qhwv os, sav tes sav taw tsoo qhwv thiab os cov me phooj ywg os. Es kuv qhia li no rau nej es kom nej sawv daws, lub caij no nej sawv daws leej twg ho tuaj yuav tau ib co tshuaj ho tsis zoo nkauj los nej twb paub tias no no yeej tsis zoo nkauj lawm na. Es txhob chim siab thiab, rau qhov hais tias nquag tiag thiaj tau noj thiab na. Yog peb cog peb tej tais me me xwb ces peb tsis tau noj li na, qhia no rau nej os. Es ua tsaug nej saib os kuv cov phooj ywg zoo, kuv tsuas tham qhia li no rau nej xwb os. Kuv tej tshuaj yeej tseem tshuav tshuav kawg. Yog kuv yuav de ua li hais os luv luv es tsuas yog tau lub ntsis xwb ces kuv tseem de tau los rau nej thiab na, npaj siab.